Hello friends song, haino hai lamsogo norokno chini PM Tripura channel ni bisingtwi. Hinkhe phaidi friends song, norokni bagwi o chikonsa video kaisa swnamwi tubui phaimani omo hinkhe TPSC ni through twi kaisa tabuk current recruitment tubui phaikha, hinkhe omo hinkhe Tripura Public Service Commission. Hinkhe friends song, norok puila simi paithak jora naitongdi. Hinkhe friends song, ang tabuk boni je kaisa PDF notification ongkhorwi phaimani, ang oro twlangwi phunukgano friends song. Friends song, ang norokno je PDF ni kokno samani hinkhe omo naidi. Omo ongkhormani hinkhe 2/2022 ni salmari bo ongkhormani friends song, naidi oro. Puilano swijak oro, "Online application are invited from bona fide citizen of India for selection of candidate for the under mentioned post." Hinkhe friends song, oro total twlangjaknai aswk 34 jona, hinkhe UR tongo oro 19 jon, tei SC tongo ek jon, tei ST tongo total 14 jon. Hinkhe friends song, oro je naidi oro vacancy table tongo oro, sabo busuk bomo bomo twlangjaknai friends song. Naidi oro, ek number naidi oro, anatomy oro twlangjaknai ek jon ST, hinkhe friends song oro naidi oro physiology oro twlangjaknai UR ek jon tei ST ek jon, hinkhe biochemistry hinkhe oro total dui jon twlangjaknai tei UR ek jon tei ST ek jon. Hinkhe friends song, omo kwbangma tongo oro, omo hai khe total tongo 22 ta rank ni bisingtwi. Hinkhe friends song, oro naidi oro total 34 jona twlangjaknai oro total. Hinkhe friends song, oro education qualification kokno sana thangkha hinkhe naidi oro recognized post graduate medical qualification MD, MS, DNB, hinkhe omo qualification nangnai friends song. Tei age limit ni kokno sana thangkha hinkhe naidi oro friends song, minimum oro 40 bosor jora tei twlangjaknai, jara ki 28 February 2022. Hinkhe oboni bisingo jara tong tongnai borok oro apply khai mano friends song. Hinkhe friends song, naidi oro, oro application khaina thangkha hinkhe friends song, oro oboni last date hinkhe naidi oro 28 February 2022, 5:30 PM jora tei tongnai friends song, oboni website open. Hinkhe friends song, norok omo kaham khe buji khana, hinkhe interview process ni bisingtwi wngnai obo. Tei selection process rok rijak tongo friends song, oborokno norok oro nai naidi. Total wngnai oro exam 100 ni. Friends song, oro naidi oro tei kaisa online application portal, obo norok o website ni bisingtwi apply khai mano friends song. Osoni simi osok jora borok jora rikha, oboni bisingtwi norok apply ma khainai friends song. Hinkhe friends song, jebo jebo nangkukmani ang bono simi sawi rwano friends song. Oro apply khainani thangkha hinkhe group A naidi oro 700 taka tei nini ST SC rok hinkhe oro 350 taka twlangjaknai friends song, apply khainani hinkhe. Hinkhe friends song, aswk to oro rijak kwrwi, jebo nangkukmani ang bono sai khna rwkha friends song. Tarpore jodi norok jodi no bujiya hinkhe ani video ni description o ang o PDF no link ri rwano, norok oroni download khainai, norok oro nai naidi friends song. Hinkhe friends song, tei kaisa video paithakni jorao norokno tei kaisa koimung, chini PM Tripura channel ni bisingtwi joto, jodi norok chini PM Tripura channel no kwtal nai tongmani tongo hwnkha hinkhe chini PM Tripura channel no like tei share khai subscribe khainai, bell icon click khainai, subscribe khaina ta pokdi friends song. Hinkhe friends song, oro naidi oro belai kwbang kuk oro beton rokbo. Hinkhe jotono hambai.